Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Perumda PAL Domestik Banjarmasin terus berupaya meningkatkan kesadaran warga untuk mengelola limbah supaya lingkungan menjadi barasih. Di kesempatan kali ini, sosialisasi pengelolaan banyu limbah domestik dilakukan pada pelaku usaha nang bergerak di perumahan wan permukiman atau pengembang nang berada di Banjarmasin. Perumda PAL Domestik Banjarmasin terus berupaya meningkatkan kesadaran warga untuk mengelola limbah supaya lingkungan menjadi barasih. Di kesempatan kali ini, sosialisasi pengelolaan banyu limbah domestik dilakukan pada pelaku usaha nang bergerak di perumahan wan permukiman atau pengembang nang berada di Banjarmasin. Sosialisasi nang mengundang puluhan pengembang dengan penerapan protokol kesehatan nang sesuai dengan anjuran pemerintah ini dilaksanakan di Pyramid Suites Hotel, Jalan SKIP Lama, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Kamis, 20 Januari 2022. Manajer Teknik PAL D Banjarmasin, Deris Kusdinar, ST, menyatakan perpipaan penyedotan banyu limbah ini sudah merambah beberapa kawasan. Tinggal kesadaran warga untuk menyalurkan limbah buangan dari rumah tangga ini, karena bila dibiarkan kada mustahil lingkungan rigat hingga menimbulkan penyakit. Oke, lanjut. Nah, ini sumber-sumber limbah yang biasa kita ambil. Yang dari udara biasanya kita sebut black water, kemudian yang beraslinya septic water, kemudian mengkondisikan septic tank aja, yang toiletnya saja. Ya, toilet saja. Nah, tapi ada juga sebenarnya beberapa. Sementara itu, Ketua Perkumpulan Hijau Daun Hasan Zainuddin menyatakan, kada mudah menyadarkan warga untuk menjaga lingkungan terhindar dari limbah. Terbukti masih banyaknya limbah rumah tangga nang dibuang ke sungai. Hasan Zainuddin menegaskan, bila kita kada bisa menjaga banyu sungai dari berbagai limbah, maka ke depan banyu barasih haraganya akan lebih larang dari haraga kebutuhan lainnya. Bedanya dua negara. Akibat ini, nah, bedanya kayak apa? Nah, sama. Bengkel apa yang mau apa sampai dulu? Betapa kejam kita manusia terhadap makhluk. Padahal berapa ratus ribu mah. Direktur Perumda PAL Domestik Banjarmasin Insinyur Endang Wahyono MT, wayah ditakuni Prima TV, berharap melalui sosialisasi bubuhan pengembang nantinya akan turut menjaga lingkungan agar sanitasi nang ada di perumahan menjadi layak wan sehat. Sehat. Nah, jadi kita mengundang para pengembang untuk bisa berpartisipasi tentang sanitasi ya, terutama untuk Kota Banjarmasin, karena kita juga salah satunya cakupan idle capacity kita masih cukup banyak, karena dengan idle ini mudah-mudahan bisa menyerap kalau pengembang itu ada di wilayah instalasi kita. Tapi kalau misalnya pengembang itu jauh dari instalasi kita, diharapkan kita juga bisa bekerja sama dengan sistem komunal. Nah, kalau komunal itu kan kita masih punya apa, perpipaan yang belum terpakai di tempat kita, bisa kita pasang dengan jalan bahwa mereka menyiapkan lahan fasumnya, diserahkan ke kami untuk bisa dibuat bak penampungan untuk sistem komunal. Pak, nampaknya mereka tadi kan sangat antusias, Pak, untuk Ya, ini, Pak. Nah, saya berterima kasih terutama kepada Ketua Asosiasi dalam hal ini Pak Muhammad Fikri ya, yang sudah cukup bisa menerima kami, keberadaan kami, dan bisa selanjutnya bisa ber-MOU, Pak, bahwa kesediaan dari para pengembang mendukung program yang kami sosialisasikan. PLT Kadis Lingkungan Hidup Wahyu Hardi Cahyono berharap pengembang lebih memperhatikan banyu limbah dari rumah tangga supaya lingkungan di perumahan terhindar dari limbah, maka pengembang bisa bekerja sama dengan Perumda PAL Domestik Banjarmasin, karena selawas ini di perumahan kebanyakan menggunakan septic tank nang terbuat dari ulin, padahal banyunya bisa merembes hingga mengalir wan mengotori sungai. Ya, kerjasama yang bagaimana sih yang bisa kita manfaatkan dari segi pengembang ini tidak merugikan juga bagi nasabah, tapi dari segi lingkungan juga mereka bisa menjaga, apa namanya, air limbah ini tidak tidak turut menambah penurunan kualitas air kita. Oh, selama ini bagaimana, Pak? Selama ini mungkin sebagian pengembang kan menggunakan apa namanya, hanya menggunakan sebagian apa namanya, belum standarisasi untuk tangki septiknya. Gitu. Nah, ini kami coba apakah ini nanti sistemnya sistem komunal atau sistem apa, kerjasama misalnya PD PAL setiap tahun akan menyedot lumpur tinjanya itu seperti itu. Ketua Perkumpulan Hijau Daun Hasan Jainuddin menyatakan, sanitasi jangan sampai mencemari sungai, maka perlunya kesadaran perilaku seberataan urang supaya kada membuang ratik atau limbah apapun ke sungai. Hasan Jainuddin memadahkan, Perkumpulan Hijau Daun mencoba menyadarkan seberataan elemen warga sejak dini, yaitu mulai dari kakanakan, remaja hingga nang tuha, dibawai memutiki ratik supaya ada kesadaran mencintai lingkungan. Memang menjadikan warga ini ditakan mudah, kada mudah. Ditakan sulit, kada sulit. Tergantung bagaimana kita caranya. Kiatnya kada, karena soal limbah atau terutama sampah kita ini sudah membudaya lah. Memang membudaya karena kita nih sejarahnya itu kan kita memang selalu dekat air. Makanya kita harus mindset itu harus pelan-pelan. Makanya kita harapannya tuh mulai anak-anak dulu kita coba, mudah generasi akan datang lah kita diharapkan. Karena Jepang sendiri itu 80 tahun loh sadar mindsetnya. Amerika itu katanya 70 tahun ya hanya sadar mindsetnya. Kita ya pelan-pelan, nggak bisa seperti membalik telapak tangan. Ya coba kita coba aja lah. Yang penting kita jangan menyerah. Gitu saja. Ketua Harian Apersi Kalimantan Selatan Muhammad Fikri, S.E., M.M. sangat menyambut baik adanya sosialisasi dan sangat mendukung adanya program pengolahan banyu limbah ini. Nah, jadi kami selaku dari Apersi Kalsel menyambut baik, apa namanya, sosialisasi hari ini. Jadi bahwasanya memang di satu sisi, apa, kita selaku pelaku usaha sangat mensupport, sangat, apa namanya, mendukung dengan adanya upaya program pengolahan air limbah ini. Nah, jadi seperti tadi disosialisasikan bahwasanya banyak kawasan-kawasan sungai kita yang kadar airnya sudah tidak memenuhi lagi. Nah, jadi di satu sisi memang kalau kadar air tidak memenuhi untuk perusahaan air minum itu memakan biaya cost yang mahal. Nah, lantaran banyak kandungan-kandungan yang tidak sesuai. Jadi bahwasanya dengan adanya program dari PD PAL tadi, kita menggunakan air limbah yang dikelola oleh Perumda PAL, ya semoga itu bisa menekan biaya cost pembayaran untuk air minum kita. Dukungan yang diberikan Apersi nanti seperti apa, Pak? Jadi Apersi mensupport, Apersi akan mengedukasikan kepada seluruh anggota Apersi yang membangun di daerah Kota Banjarmasin. Nah, agar bahwasanya kita untuk menciptakan lingkungan yang bagus, ekosistem yang bagus untuk kelangsungan anak cucu kita ke depannya agar lebih baik, Pak. Itu nantinya. Jadi kami segala sesuatu apapun yang disampaikan dari Perumda PAL itu akan kami sampaikan langsung kepada anggota kami bahwasanya ini seperti ini loh yang harus kita lakukan di lokasi-lokasi perumahan yang kita